Sathi khan, life te na khushi ba thakibole mon ase na nai? Moi apni khan ke etu kotha kobo de. Life te khushi ba thakibole mon ase koile toh, first te na Isor janibi. Morning, sham, rati Bhagwan ke prarthana kuribi, pray kuribi. Titia life tu khushi ba thakibo. Eko nakhabo lage, niju la body te infection hobo laga na nakhabo lage. Niju la body te bhal hobo laga cheez khabo lage, vitamin na bhal bhal khabo lage, aro bhal bhal khabo lage na. Juice, bhal bhal juice khabo lage, bhal bhal mas mangso khabo lage. Bhal bhal khaise koile toh manu la life te na dimag bi bhal ahe, aru khushi ba thake. Hoi na nohoi? Etu first te aman Isor janibo lage. Isor janise koile life tu khushi ba thake. Isor najanile na, etu dunia te na ketia bi khushi nathakibo. Etu ba khushi thakibole mon ase koile toh first Isor janibo lage aro eko nakhabo lage de. Etu janibi. Second point te kam kuribo lage. Time naphelaibi. Ajikali na time kunba phelaise, tai la life he jaise. Time naphelabo lage. Time thik routine banai ne time use kuribi. Time tu he apni nimite life ase. Etu ba time use kuribo paribo lage. Aro ekta history, ekta kahani sob pa huni thakibo, hoile bi koi di ase. Frog na, frog, beng, Hindi pa toh beng koi toh na, English pa frog koi toh. Etu frog toh na, ghas te eneka utha time te sob manu para tai ke hasai dise. Ghas te, beng toh, etu frog toh ghas te uthibole napare toh. Toh manu para sob para hasai dise tai ke. Hasai dise. Tai para kan para ki hunise? Sob para support kuri ase para tai ke. Koina aro tai tu mon dangor hoi hoi na ghas opor te uthise. Etu nisna na, apni age te jabole mon ase koile toh na, dunia te, dunia manu para apni ke gadha ase, donkey ase, pagli ase, pagla ase, half craze ase, full craze ase kobo. Ephale huna toh ephale phelai dibi. Negative sense te nalobi. Negative sense te loise koile toh life age te jabole ketia bi naparibo na. Etu ba ama la life te na manu para biya ki ki khan koile bi positive te hunibi, apni negative te nuhunibi, negative te nalobi. Kobole dibi na. Hindi te koa nishina, हाथी road में घूमते रहता है, कुत्ता भौंकते रहता है na. Elephant toh berai, kutta toh wo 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 koi toh. Kobole dibi na, na. Apni eneka kuribi, titia apni age jabo paribo. Nahole toh tai para eneka koise, tai para eneka koise, tai para eneka koise, apni mon biya paise koile na, life te apni age te jabole ketia bi naparibo. Etu para na, life te age te jabole bhabona kun kun ase, apni frog ekta nisna, manu para kiman hasai dile bi tai gussa hua nai toh. Tai para ulta moi ke support kuri ase na, tai ke hangsi di ase toh, tai ke insult kuri ase toh, moi ke support kuri ase koina mon dangor kuri na tai ghas opor te uthise, tai para etu jitise, tai para parise, success hoise, etu nisna hobo lage de koina etu janai di ase. Thank you.